Shvngbe mvdv̀m Krismas mòngsvròng laq tuq daq. Dèni tashìlv́m gvray mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 26 ciq kèní 38 ciq høq rølv́m íe. Yesu gv̀llv́m dá nò we dang vchuq shvlá mèpvng muqlàng dvzv́r Gabrielaq svng Gvrayí Galile rvgaq Nazaret tǿò mvrìng taq Mari tǿò we chø̀myoré vjø̀ngmè vl yv́ng svng dvzá ròe. Àng nø Dawi dvgø̀ng taqkèní Yosep lá nò we tiq pè svng vdv́nshìshaq íe. Muqlàng dvzv́r gǿ nø Mari vl yv́ng gongá mì nø àng svng jejú vtvng èlú nò mènà pàmvrà vkàngpè nø nà nvng tiqdø v̄le a lòe. Pàmvrà wakà welòng rvt Mari vnv́ná mì nø kà yalòng nø kadø wakà í ma wa nø nøt vdòngø dvdáshìe. Wekvt muqlàng dvzv́r gǿí àng svng, Mariá, mèsvreni, nàí nø Gvray mv́rdv̀ngø jejú èlún bǿà. Èyà ngò, nà nø góngshvng mèí long nø angcè tiq pè ègv̀l daqòe. Àng bø̀ng nø nàí Yesu wa tǿ ràe. Àng nø ring we í long nø àng svng nø vháng vtvng pè angcè pè vl lú ngòe. Vrá vkàngpè Gvrayí angkup angkàng Dawi koqkv́m rúngtv̀ngø àng svng zí lú ngòe. Àng nø Yaguq dvcì cèrì mvdv̀mø dvciq lvpat koqkv́m wáshì longe. Àng móngdàn nø kadvgvp gø màlev̄m a lòe. Wekvt Marií ngà nø lvngàré nvng gø shini màshóngshø̀ng ke kadø wa yalòng lvbø̀n daqni a lòe. Muqlàng dvzv́rí vtà ngò nø àng svng, nà svng shànshér pvlàcè lashì daq nø vháng vtvng pè àng jórnònggùn ní nà svng dègø daqe. Wedø í rvtnø nàí ègv̀l daqò we cv̀mré pè nø shànshér pè Gvray angcè pè wa tǿ lú ngòe. Ètáò ku nàrì nàrvpmè Elisabet gø shvrǿng ráì dvgvp wa angcè tiq pè ríòe. Vsvng í vdǿm íe a lò mè nø góngshvng mø̀í nø vkvt vchuq shvlá íá mì kadø íe wani Gvrayí wá mvlú nò we pà gø màvl a lòe. Wekvt Marií èyà ngò, ngà nø vkàngpè vshuqmè ǿngàe. Nà èshø̀n dø tiqdvchá ngà taq laqí daq a lòe. Wekvt muqlàng dvzv́r nø àng yv́ng kèní vtv́ngá mì. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngsvròng leq lúnnøng.